Un loup au paradis de Dieu chez Seuil Jeunesse. Un loup au paradis. Loupi était né loup, de la grande famille des loups, les Canis lupus, avec une longue queue, oreilles pointues et dents plein la bouche. Dans son monde, les blancs étaient d'un côté, les noirs de l'autre. D'un côté les loups, de l'autre les moutons. Oui, mais voilà, une chose clochait. Loupi n'avait pas l'instinct loup. Du tout. Pire encore, il passait ses journées à observer les moutons, non pour repérer l'un d'entre eux, ou boiteux ou malingre, pour le croquer, mais parce qu'il aimait les observer pour le seul plaisir de les observer. Broutant en paix, jouant à saute-mouton, faisant leur sieste à l'heure de la digestion, blottis les uns contre les autres, Loupi rêvait de cette vie paisible, très éloignée de celle d'un loup. Dans le clan des loups régnait la méchanceté, la violence, la compétition. On se querellait à tout bout de champ, et la raison du plus fort l'empruntait toujours. De tous on se méfiait, on se mordait. On avait une dent contre l'un et un œil sur les autres. Et donc, un jour, Loupi décida de changer ce qui devait être son destin. Il choisit de choisir son camp. Chaque jour, le jeune loup faisait un pas vers un monde meilleur, provoquant irrémédiablement les mêmes scènes de panique. Loupi insistait, tant et si bien que les herbivores, voyant qu'il n'était pas méchant, finirent par l'accepter parmi eux. Ce jour-là, Loupi se crut au paradis. Mais le miracle ne dura qu'un temps. Même si la plupart des moutons étaient flattés par le choix de Loupi, certains acceptaient mal sa présence et commencèrent à lui demander des comptes. « Et comment comptes-tu te nourrir, toi, le carnivore ?» dit soudain un bélier très encorné. « Crois-tu qu'on te laissera planter les dents dans nos jarres sans broncher ?»« Il y a d'autres nourritures que je peux avaler, » répondit Loupi. « Quelques volailles, par exemple, me contenteront. Tu as choisi d'être avec nous, alors tu dois vivre comme nous, manger cette herbe. » Loupi payait pour les autres loups. Certains moutons se faisaient même un plaisir de l'humilier. On lui demanda de ne plus hurler. Avec les moutons, désormais, il devait bêler. Si bien qu'à force, hormis sa figure, il n'était plus loup du tout. Or, quelque temps de là, un vieux loup affamé attaqua le troupeau. La nuit venue, il cernait les moutons et semait la terreur parmi le troupeau, bêlant et tremblant. Il mordait, amputait et tuait sans pitié. Le bélier, chef du troupeau, avait beau essayer de faire front, il empêchait en rien le massacre. Le matin, on comptait les disparus. Alors, le bélier se rappela que, dans ses rangs, il comptait un loup. Il le convoqua sur le champ. « Loupi, lui dit-il, tu es grand et fort. Chasse ce loup qui chaque nuit vient égorger une de nos brebis. » Bé! Loupi soudain se mit à trembler. Loupi soudain bêla aussi fort qu'il put.